ohlebayo. Uthi umzane efike ebandleni akakazinzi nokuzinza lo semqalela yabona kwelibandla abazalwane into bakuthethayo abazenzi kwelibandla bona into bakuthethayo yabona ngonyaka othile mna ndiyazibamba ijeshi la mzalwane wamana lo awungubani lowa ngicala indoda engenanyani ekhonje kwelibandla indoda ethi kayithetha ithi bake yafika kuminto angikwazi ungayithethi yabo ngwasegugu lethu wawukholwa akubikho gugu lethu wawukholwa akubikho kalasi wawukholwa akubikho kugatshana uba sebandleni ufuna into zaphezulu yayibona bazalwane noba ufundiswa ngabafazi bayithethe lanti kutshisa ingasubale kuvelele uyawubalisa izinto besingafuni uba mama usibalise uba wena ungene egumbini abantu bakubona ngathi uyindoda enkulu kodwa zonke ezazinto bathi hayi sinubala newari sizazifumana bayakukhangela ngexesha uxoxa nabazalwane senibuyile namkhonze ngxoxweni hayi njalo ndijikele kolo uyaqala lo yazi nathi besijima akabuzwana nobuzwa mani yazi umntwana lwini 5 minutes ninzi gqithi umntwana lwini kodwa ufuna into asazithethile ngalo mzuzu uyabona into besikuyo uyayibona abantu abazanga kuloo nto abantu abasandula ukukholwa lithilizwi umuntu asandula ukukholwa angabi yondoda enkulu ngoba uthwalwano likhasi loo mntu bazalwane makondliwe ngemfundiso hayi ngeziganeko wake wawona yini mali bazalwane umntana wena uncekalala ukuya uyothini pha into lifumana pha ufuna ntoni pha kuthomela nalo mntu ngoba ufuna uziva zonke abazalwana abathanda into ezimbi niyayibona bazalwane niyazibona na ithini izwi likaThixo musani bazalwane ukuba sisiwiso nakubani na besisiwiso ebazalwaneni uhleli nje yabona lo uyabona lo yabona ke njengoba yabona lo kaGavu lo mntana kuthiwa luhle hayi uGavu shengayo habe njalo bambe emini yayazi lonto ngenaphi wena ngenaphi bambe emini nalapha amkhena amalahla yes amanga pha kwami unjanjoku lo ngithi original hlazanga ndothi hlazanga ngisina sesibhedlela hlazanga yoyenga ngisina sebandleni kodwa athi lo ulilahla ateka khona ukusohlangane yes angakhela umzi wena uzondohlukanisa nabantwana bami ngenqaba wawukhona engqoqweni umfazi wami wathi hayi ngicela uyichaza kunto yazi abazalwana amadodana amakhulu funeka jonge manje uba uma wawo ukhule kangakanani athi Maduma hayi yena uthi wawuzayiqala Duma into yoba lo mntana akangowakhe yayibona ayikagqabhuki into yakaqala kathi umuntu ithi manje imenhlambululo kumibhaqo into yakhe andithande yabona umntana nyani onenyani hayi madoda amakhulu ikhona ndiyayicinga la ndingavela kulala liyawo ndiyayicinga athi amadoda amakujonga hlala nalento qhama uphile emoyeni sazela sakho siyaphila dayi abanye abantu banesazelo ezinjengenyengane siqinile inyengane yazi zimene likhona ilitshe eliqine kakhulu esinyana apha emanzini eqanga umlambo liqinele edeni ngathi nyama